bila Allah berkuasa dengan rahmatnya untuk memasukkan syurga kepada orang yang tidak beramal, Allah juga punya kuasa untuk tidak memasukkan ke dalam syurga kepada orang yang beramal. Allah juga berkuasa untuk tidak memasukkan syurga kepada orang yang beramal. Kalau begitu untuk apa kita beramal kalau Allah boleh masukkan orang beramal tidak masuk ke dalam syurga? Untuk apa kita beramal? Sebagian orang akan mengatakan kalau begitu tak apalah kita minta rahmat saja, tak perlu beramal kepada Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Jadi memahami syaitan akan kacau seperti itu. Buat apa kamu beramal kalau kamu belum tentu juga masuk syurga? Baik kamu buat saja maksiat juga daripada kamu beramal tak masuk syurga, masuk neraka juga. Baik kamu buat maksiat lah, ujung-ujung masuk neraka juga. Masih ada kemungkinan kamu masuk dalam syurga kalau didahului oleh rahmat. Syaitan kacau. Inna kaida syaitani kana dha'ifa. Tipu muslihat syaitan adalah lemah. Kita mengatakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mempunyai kuasa untuk berbuat demikian. Pada masa yang sama kita meyakini sifat maha adilnya Allah Subhanahu wa taala dan maha baiknya Allah dan maha rahman dan rahimnya Allah. Maka dengan rahman dan rahimnya Allah dan adilnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan menghukum seseorang dengan cara yang zalim karena ia bertentangan dengan sifat Allah yang maha adil. Jadi kalau orang yang beramal diadili akan masuk surga bukan karena amalnya, karena sifat adilnya Allah Subhanahu wa taala. Karena sifat rahmat dan rahimnya Allah Subhanahu wa taala. Dia kalau beramal beribadah, siapa yang bagi ilham kepada dia untuk beribadah? Allah taala. Dia beramal dengan bersedekah, yang bagi rezeki kepada dia siapa? Allah taala. Dia mengajar dengan ilmunya, yang bagi ilmu kepada dia siapa? Allah Subhanahu wa taala. Coba ambil otaknya sedikit jadi gila. Macam mana akan menghafal? Macam mana akan menyampaikan? Dan apa yang diamalkan oleh dia, hakikatnya ia adalah merupakan pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Asalnya dia memang pun tak beramal daripada apapun, yang dibuat daripada amal itu pemberian dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dengan dia mengatakan saya sudah sedekah, saya layak masuk surga dengan sedekah saya. Yang bagi otak kepada awak untuk dapat duit siapa? Yang ciptakan emas untuk menjadi harta itu siapa? Yang bagi awak kemahiran itu untuk dapatkan rezeki siapa? Yang bagi segala-galanya kepada awak untuk berinteraksi, bergerak dan macam-macam untuk mendapatkan hasil daripada kerja siapa? Allah Subhanahu wa taala. Jadi awak buat apa? Cipta diri sendiri tidak, cipta otak sendiri tidak. Jadi hanya menggunakan apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Paham toh? Jadi kita beramal sebabnya Allah suruh. Kita beramal untuk menjadi harapan kepada kita ada something yang kita boleh jadikan bahan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala rahmat. Itu tujuan daripada kita beramal. Warahmatullahi qaribun minal muhsinin. Rahmat Allah itu dekat kepada orang-orang berbuat ihsan, yakni beramal saleh. Jadi kenapa saya beramal saleh? Ingin mencari rahmatnya Allah. Kenapa saya bersedekah? Ingin mencari rahmatnya Allah. Kenapa saya beribadah haji dan umrah? Ingin mencari rahmatnya Allah. Oh, saya beribadah untuk mendapatkan syurganya Allah. Silakan, tapi tetap keyakinan yang memasukkan syurga itulah dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita berkeyakinan demikian? Supaya tak tergelincir dengan sombong dengan amal. Kenapa kita berkeyakinan kalaupun saya sudah banyak beramal, tapi saya yakin juga yang masukkan surga itu adalah rahmat, bukan amal saya. Apa sebabnya? Supaya saya tak tergelincir sombong dengan amal. Supaya saya tetap tawadhu, merasa hina di hadapan Allah dengan tidak membanding-bandingkan amal saya dengan amal orang lain. Orang kalau dia merasa banyak beramal, maka dia akan pandang rendah orang tak beramal.
memandang rendah kepada orang lain dengan amalnya adalah sifatnya iblis. Ya kan, iblis itu kenapa dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala melihat dirinya lebih baik daripada Adam, sebab dia sudah banyak beramal lebih daripada Nabi Adam. Ya. Jadi dalam hadis ini, engkau wahai surga adalah rahmatku. Saya bagi rahmat untuk saya masukkan ke tempatmu sesiapa sahaja yang aku kehendaki daripada hamba-hambaku. Lihada kita setiap hari diperintahkan untuk meminta rahmat kepada Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak ada seorang pun masuk surga dengan amalnya. Engkau pun begitu wahai Rasulullah, kan aku pun begitu. Siapa lebih tinggi amal daripada Rasulullah? Tak ada. Tapi beliau mengatakan, aku pun masuk surga dengan rahmatnya Allah. Masuk surga dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Beliau setiap pagi berdoa kepada Allah, Allahumma inni as'aluka rahmatan min indika tahdi biha qalbi wa tajmu biha syamli wa tulum biha sya'thi wa turuddu biha ulfati wa tuslihu biha dini wa tahfadhu biha ghaibi, sampai doa yang panjang itu. Ya Allah, ku mohon kepada Engkau rahmatmu yang dengannya Engkau beri hidayah kepada aku, dengannya Engkau satukan hati aku, dengannya Engkau jaga aku, dengannya Engkau pelihara amal aku, yang ini dijadikan rahmat sebab kepada segala kebaikan. Fahim dong? Walihada di antara doa yang dianjurkan adalah Allahumma inna maghfiratak awsa' min dhunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina. Ya Allah, sesungguhnya pengampunanmu itu lebih luas daripada dosa-dosaku, dan rahmatmu itu lebih luas dan lebih menjadi harapan kepada aku berbandingkan amal perbuatan aku. Wa rahmatuka arja indi min a'mali. Rahmatmu aku lebih dahulukan menjadi harapan pada aku berbandingkan kepada amal perbuatan aku. Walihada kata Imam Syafi'i ketika naza'. Imam Syafi'i naza'. Katanya apa itu? Dalam bait syairnya itu, ta'azamani dhanbi falamma qasa qalbi wa dhaqat madhahibi ja'altu ar-raja minni li'afwika sullama ta'azamani dhanbi falamma qarantuhu bi'afwika rabbi kana afwaka a'zama. Kata beliau mengatakan dalam bait syairnya, ketika hati aku sudah mulai keras, jalan aku sudah mulai sempit, menggambarkan maknanya sudah dalam keadaan dia susah dan sukar di penghujung kehidupannya. Dalam saat yang sukar ini, ya Allah, aku jadikan tangga untuk aku berharap kepada Engkau adalah maaf daripada Engkau. Maaf sebagai tanda rahmatnya Allah. Ta'azamani dhambi, sungguh besar aku punya dosa. Tapi kalau dibandingkan dengan maafmu, maafmu lebih luas berbandingkan kepada dosa aku. Imam Syafi'i tidak mengatakan, ya Allah, aku sudah tulis kitab aku sudah karang kitab Ar-Risalah, aku sudah banyak orang-orang yang mengikuti kepada aku adalah keturunan daripada Quraisy, aku adalah menghafal Quran di usia 7 tahun, dan hafal kitab Muwatta di usia 15 tahun. Bagi tak ada apa, banyak dosa aku. Hada orang yang dia menjadikan rahmatnya Allah lebih diharapkan berbandingkan kepada amalnya sendiri. Faham dong? Jadi bagaimana kita sikap dengan amal yang banyak amal? Untuk apa? Supaya dapat rahmat banyak. Yang banyak amal, jangan sombong takabur dengan amal dengan membandingkan amal orang lain. Yang banyak amal, jangan hina orang yang lebih rendah amalnya daripada kamu. Faham dong? Karena amal kita adalah bukan untuk dibanding-bandingkan, kita punya amal adalah untuk Allah Subhanahu wa taala, untuk kita mendapat perhatian dari Allah Subhanahu wa taala. Taib.